Bafethu sekasidubule ngenkunzi yesurprise apha upresident wenu ngoku-appointa i-National Director of Public Prosecutions engu-Advocate Andy Mothibi. This is after ke kwaba khona i-interviews ke nge-11 nange-12 kaDisemba 2025 apho ke kwa-interview khona abantu abayi-6. Hayi, during ezo interviews ndayikhavara nje into yakhona into yoba hayi andibaginyi ncam, I'm not really convinced. Hayi ke bezicherwa ngu-Minister of Justice interviews zakhona ke. Hayi baye benza i-report back ku-president besisho besithi after beyenze ama-interviews abo akekho umuntu abambona suitable for le position. Thatha i-decision ke upresident obazi-appointele u-Advocate Andy Mothibi. Niyazi ke nani siphila kwilizwe apho zisenziwa i-interviews just for formalities, kube ukuthi already abantu sebenabo umuntu abanaye apha engqondweni. U-appointiwe ke u-Advocate Andy Mothibi hayi andimgxeki because i-reputation ne-integrity yakhe u-Advocate Andy Mothibi okwangoku ndingabe ndisithi zi-intact, akho nto ncam ezingcolile, akake uzathetheka ngaye. And at the same time even kwi-history yakhe i-companies akake wazisebenzela whether ku-public okanye institution akake wazisebenzela whether kwi-public okanye kwi-private, hayi zonke nje zezaziwayo zezinkulu. Hayi ke mamelana apho it gets interesting. Sizamazi simkhumbule lo Advocate Mothibi uba ngophi. Uheda i-SIU, ngulo wayefunda nala report kulanto yala Thembisa Syndicate apho kwakutshiwo khona ba kudliwa amabhiliyoni kula Thembisa Hospital, idliwa zeziphi companies ngoba nabantu ababenefite khona. Baze futhi beyi-SIU bahamba bayodla ezinye zezinto kwaMorgan Hangwani Maumela lokuthiwa ngumtshana kaPresident Cyril Ramaphosa. Empika ke phofu yena uthi hayi akazani ncam naye akayomtshana wakhe. Hayi ke yabuza iSouth Africa into yoba okay, now that niyazi ba kunobuqhophololo benzekile, kungani kube uMorgan lona akakabanjwa? Yaphendula i-SIU okanye phansi kwe-mandate yabo ithi into bona banazi powers zokuprosecutor. The only thing bona i-mandate yabo bane-powers zoba bafumane lonto abayifumanayo into yoba kunobuqhophololo benziwe endaweni ethile, baphenye apho bephumule khona ubungqina obuphelele. Kumele benze inzame zoba kurecoverwe lo mali ezabe idliwe kulo company leyo, kulo institution leyo okanye kulo department leyo engabe imali zabe idliwe khona. So that's how far they can go, but they can't go over and above. Then xa begqibile ukwenza lonto, then bona bayakhona nje into yoba baphane ngo-husky nja for baba bantu bamba-prosecute, but bona aba-prosecute. Oh, okay. Now that ke ngoku u-Advocate Andy Mothibi, this is where it gets interesting. Now une-powers zokuprosecutor. Uzaba prosecutor yini na oMorgan Maumela no Kate Matlala phansi kwalanto yala Thembisa Syndicate? Mamelani why ndisitsho futhi ndifuna ukuthi ndithi I am challenging him, I'm putting him up to task xa eqala nge-1 kaFebruary 2026 kube yenye yezinto akazabe uyazijonga ezi. Ngoba during ama-interviews ukhona omnye kwaba bayi-6 bebe-interview owayeke waba yiyo i-National Director of Public Prosecutions, u-Advocate Simelane. Uke waveza into yoba ingekenzeki apha eSouth Africa because it means xa ule position uyivezile into yoba xa kule position leyana uba nawo amagunya woba utheste ezinye zezinto even if azikenzeki ziqaliswe ngokwenziwa. Advocate Simelane uthi uke wathi ehleli kwavela le case yabo Jubjub apho Jubjub kuthiwa khona baba under the influence of ama-substance, bangenwe ezimodweni kwaraciswa kwa-endapha kutshayiswa abantwana, abanye basweleka abanye bangcwelerheka. Yena ngu-Advocate Simelane wadecide into yoba uzafuna into yoba mabaprosecutwe oJubjub criminally. Moslandi bingathetheka ngoba kwangathi i-accident ziyenzeka mosaz accident, but wanyoba wafuna ukuzekelisa ngabo into yoba mabatshajwe enye bangachatshwa njengemurder, batshajwe nge-capable homicide because ukutshaya kwabezinto ezo okanye ukusela lonto eyandiyazi ba i-substance kwakuyintoni kwenza lonto ababeyenzile, bangene ezimodweni babulala ngokuhlosa because ukungena kwakhe emodweni ingqondo zingekho right nantoni sengenzeka. Babeke ngoJubjub bayagwebywa njalo. Isenziwe ngubani lonto umuntu owathathela lo manyathelo kungubani? National Director of Public Prosecution uyelo xesha engu-Advocate Simelane. So uba uyafuna u-Advocate Mothibi angakwazi ukuba prosecutor aba ngoba bekengena amagunya sekenawo amagunya. Congratulations to him. We are really looking forward to see how he is going to assist us ngokuba silungise i-criminal justice system yethu apha eSouth Africa because yena i-powers akanazo. Uzaba ne-powers eziphelele zoba ngubani oprosecutwayo ngubani ongaprosecute eSouth Africa.
Siyabazi ke silindele bakhona akazabesaba, but nje siyahalela ukubona into yoba yintonyana akasiphathele yona. And now that i-reputation yakhe ungena nayo usuke kuzo zonke izindawo akasuka kuzo ingekangcoli, asihalelanga into bazongcolisa i-reputation yakhe apha kwa-NPA. And abantu bakwa-NPA abahlalihlali ncam bangene baze baphume bengakange babe benzele abantu i-favors, bangabakange babe amagaba abangcolile.